Háfez Ataullah sáb zibá asé, híba fattór no foóñse dé, hé durot zaiyaré, Allaye foóñsai diyé, hé durot zaiyaré tíaiyé goi. Kiyá, onorá añára ziín gali gulic gorír, manúic híin hon zagat? Bicí duré, háñcot ar ezzonor, híba horé zobinot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de añára Ruáingga bái bradar ókkol, maa boináin bála asó bóli ar. Aijja kessú social media loi failóti, zedún Ruáingga bái bradar ókkol asé dec bidecor mazé, ze honó Ruáingga koum, ze honó team, ze honó hastire support goró. Mogor añára Ruáingga koum social media loi failóti koumor mafat loiyaré bout dhilla hotá hoóiye giyé, fúnaiye giyé. E halotor mazé kessú maincé gali gulic diyé fúnilam. Maa de mori giyé goi, Allaye jonnotor Ferdous or mazé zaga douk, hár maa ókkolore. Te mor torfóttu honó uggúa báiyain de koumor mafati mamela ariya. Te aijja nizor mafator mazé kessú hotá hoitó saidde. Mor torfóttu honó uggúa báiyain de, ze honó báiyain, Ruáingga báiyain, iya, ibáre support goró, ubáre support goró, ibáre support goró. Ze honó kiyóre support goró, osubida nai. Mor torfóttu honó uggúa báiyain de zodi, ze honó báiyain de dilor mazé duk faiyé, hoódde óile maf gorí diba. More zedún maincé gail diyé, mor abas to buzó óra. Gali gulic diyó, mui Allar waste maf gorí di, maf gorí doiyar doroja bóle Allaye bicí dhoóñr raikké, maf sóiyar doroja bóle Allaye ekkán behétor raikké. Hé hísafe mor torfóttu Ruáingga báiyain, koumi mafat loiyaré mamela óiye, zati honó ekkán mafat nai. Hé hísafe mor hotáttu honikka duk faiyé de óile maf gorí diba, kiyólla hoiyat moot hoóde híyanor honó ekkán guarantee nai báiyain. Allattún loi zaitó goi, na bura óiyaré loi za foribó de endilla honó guarantee nai, na biyarammi óiyaré loi zaibó de yíanor honó guarantee nai. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru hámaha de loi za goi foribó, yá ar ezzonor háñcot, yá nizor wotónot, ze ziyánot asé hámaha de loi zaibó goi, loi zar goi de dekíro, dekóro. Te hé hísafe Allar waste báiyain de dilor mazé duk faiyé de óile maf gorí diba. Yá muiyó zodi more gali gulic goijjó maf gorí dim. Kiyólla nizoré nizottú ekkán Allaye akol diyé. Mora foribó de híyan zodi dhor táker, mootor yad táker, en hoódde óile manúic uggúa bura ham gorí no faré. Te hé hísafe añárattú mootor dhorottú duré giyé goi de hísafe social media faiyé, haré hondilla hoóir honó ekkán fatta nai. Oinno koumor bútore social media loiyaré bout dhilla faida gorér. Añárar koume social media faiyé, yíanor ekkán niyamot hísafe estemal gorá foitté, ar bútore bout dhilla bazi uzi, gali guli, cikka tikka, gibot, bonnai, bout dhilla soler. Allaye bekkúnore buzíbar toufik douk, Allaye hedayot douk. Hakikotor mazé dóro, Indiyar mazé accíl de Daktor Zakir Naik, ehón dóro Malaysiar citizen. Manúic íbaye musolman, añáraye musolman, híbaye Islamor din loiyaré duniyar mazé di feçaiyé Allaye, añáráre duniyar mazé Islamor din loiyaré di feçaiyé. Híbaré yó de Allaye tinnán sual goríbo, añáráre yó de tinnán sual goríbo to. Allah honnúa, din honnúa bainti, nobi honnúa, to híbaré yó de híyan goríbo to. Lekin híbaye social mediar mazé mehénnot gorí aré tokriban, ehón tokriban 20, 12, 14 lak foijjonto híbar mehénnot loiyaré din kobul goijjé gair Islam. Te añára musolman hísafe añára koumor bútore itará uite gali guli, itar dil uite duk fafan hotá hoóir, héndilla ekkán mamela. Te Allaye bekkúnore híyanottú azad gorók, híyanottú duré gorók, buzíballa maadda douk. Te yián mor torfóttun bekkúnore request. Ar ekkán hotá hoó forer de, kiyólla añára de tuáñra dec bidecor mazé duk fair, háñce háñce zindigi gorír. To ham ziyán Allar nobiye goijjé, ziyán ekkán zulum hade koum híbaye azad loibálla gorér, híyan añárar koume gorér de hísafe, añára baár decor mazé háñce háñce así de hísafe, añárar fuaindor mustakbal no dekír de hísafe, añárattú uggúa zettór mazé laimmé Ruáingar fuain, añárattú híbaré bálobaca forer, híbaré support gorá forer, héndilla ekkán mamela. To híyan honó hár kiyór, tui kiyá support gorór, tui kiyá no gorór, héndilla honó ekkán pabondi nái. To báiyaindóre hoitó saidde, ziíne gali gulic gorór, ekkán Allaye akol diyé. Amire Muhtaram Háfez Ataullah sáb zibá, íba Saudi Arobor mazé, Riyador mazé, mosjidor mazé bóle nomás foraito, mui híbar fisóte nomás no foram hísafe mui bolo homot diriya. Kessú tahfizor mazé fuaindóre hefzo goraito. Te hé hísafe ze honó uggúa hástiye Allar waste honó ekkán nizor ekkán cúndor gorí nizor, ziyán cúndor gorí soli firi farer, nizor bútore ekkán doulot dóro. Allar waste nizor ekkán sis, híyan zodi Allar waste kurbani der, hén hoódde óile Allaye híyattú aró dhoóñr ekkán niyamot híbare dibo, héndilla mikká. Yían de añára aksoriyot alem ulama ókkolottu fúnir, hókkani alem ulama asé de hínottú fúinni. Yían tok añára moktobor mazé zetarán siyara foribar cóttu de fúinni yían. Social mediar mazé kessú moloi ókkole de no hoór, hén hoódde óile halas ocubida nái. Allar waste zodi ekkán cúñço mikká sis kurbani der, hén hoódde óile Allaye híyattú aró dhoóñr ekkán niyamot híbare dibo, ucai ekkán sis dibo, dhoóñr ekkán sis dibo. Híyan loi aró buzá foredde. Ibá ziyán Riyador mazé, mosjidor mazé nomaz foraito, fuaindóre Kuran hefzo goraito. Híyanore koumor hátire kurbani diyé. Toi Allaye híbare ki diyé de? Fura koumor imam. Fura koumor imam banaiyaré koumor muúntu pec goijjé. Háfez Ataullah sáb hoóde íba honnúa, añára de no sintam. Toi íba Pakistanor foidaici, Saudi Arobor mazé foraleka goijjé, foraleka gorár, hén hoódde óile añára íbare no sintam. Toi híba ekkán kurbani diyé, híyanor zoriya Allaye ki diyé de, híbare fura koumor imam banaiyé. Abar kessú báinde hoibá de, tor beça tuáñrar imam óile añárar imam no. Imam hoóde íba, masalan, ekkán jumar mosjid. Jumar mosjidor mazé juma foittó zadde híbaró imam, zibá jumar mosjidor mazé nomaz fore híba jumar mosjidor mazé nomaz foittó zadde híbaró imam, juma foittó no zadde híbaró imam. Zehón ekkán cámador mosjid. Cámador mosjidor mazé kessú manúic nomaz foittó za, kessú manúic no za, añárar decór hálot eriya. Toi mosjid híyanor imamor hén hoódde óile híba hé mosjidor imam de hotálla, nomaz foittó zoiyalla imam, no zoiyalla imam. Hé hísabe Arkanor zobinor mazé Allaye híbare kobul goijjé. Toi híbaye ekkán yíanor mazé mosjid, madrasa híyan kurbani diyé, Allaye fura Ruáingga koumor muúntu duniyai deké fán Allaye híyanor mazé kobul goijjé. Toi hér kessú báinde añára íbare support no gorí, hén hoódde óile support no goillé híba mosjidor imam to, hé hísabe no goillé mosjid, nomaz foittó no zaile híba imam héndilla. Toi híyanore buzá foribó de yían Allaye goijjé de faijjé de. Héndilla. Dusára lomboror hotá óilde, ziín onora báiyainde fattór marora, uggúa maincé, manúic uggúa uore tíaiyé, duró mikká tíaiyé, híbare mui fattór maijjóm. Fattór híbar híyan ma no zar. No zar hén hoódde óile mottor ekkán antas gorá foribó de, dhuáñ bic gorí faida nái, fattór gaat no forer. Háfez Ataullah sáb zibá asé, híba fattór no foóñse de, hé durot zaiyaré, Allaye foóñsai diyé, hé durot zaiyaré tíaiyé goi. Kiyá, onora añára ziín gali gulic gorír, manúic híin hon zagat? Bicí dure, háñcot ar ekzonor. Híba hoór zobinot. Toi zobinor mazé bicí hom manúic asé de, ehónor hálotor mazé zetará asé, ítara fattór no marer. Hítarattú eteraz nái. Ziín baár decór mazé asé, hítarattún eteraz óiye kessú maincóttun. Hén hoódde óile onora ziín fattór maror, fattór híin foóñser né? Báfi saá foribó. Zodi no foóñsar hén hoódde óile dhuáñ bic gorí faida asé né? Nái. Allaye híbare hoddúror mazé foóñsaiyé, tuáñr fattór marar, fattór no foóñse de hé duró usal takkar mazé híbare híyanor mazé foóñsaiyé. Kiyá? Íbaye Allar waste kurbani diyé de hotálla. Híyan no né? Toi híyanolla dhuáñ bic gorí aré faida do nái, héndilla mikká buzá zar. Titiyo lomboror hotá óilde, onora ziín gali gulic goríbar cómot de, ARSA re support goródde, híbare gail dór, ba ibare gail dór, ubare gail dór, maare boinore bekkúnore gail dór. Ma hoóde híba bekkúnottú asé, maare zoriya banaiyaré Allaye duniyait ma di feçáiye. Toi sáhaba keram ókkole fusár goijjé de, héndilla ekkán hádis funilam, ma de bafor dorjar mazé. Allar nobiye tinbar ki hoiyé bóle, ma hén hoiyé. Toi tinbar ma hén hoiyé hoódde óile maar dorja bicí, toi baforó dorja asé. Toi tuáñra gail dóde céraf bana maare, ma hoóde híbar, ma hoóde híbare zodi razi gorí faijjé hén hoódde óile híballa akérator mazé kúlaiye kúla hén hoór. Hén hoódde óile mor maare mui razi gorí faijjóm hén hoódde óile molla akérat kúla, tuñí gail dóde tuáñr maare tuñí razi gorí faijjó hén hoódde óile tuáñlla akérator mazé hálas, feri. Te abar zodi tuñí mor maare gail dór hén hoódde óile tuáñlla feri óibo né, mui tuáñr maare gail dómor hén hoódde óile molla feri óibo né, no óibo to. Totolla, ziyán Allaye de Allar nobiye maar dorja eto boro ekkán raikké, hé maare zodi añára social media mazé aniyaré gali gulic gorír hén hoódde óile, to añára Allar dórattú basi faijjum né no faijjum falla. Híba Ataullah sáfor ma ók, híba yá mor ma ók, híba tuáñr ma ók. Toi gali gulic maare don hén hoódde óile, ma nizor gúare sinir hén hoódde óile, ar ekzonor ma dóriyaré gail di no fare. Toi híyan afsus lage. Toi mor maare dóriyaré bicí maincé gail diyé de asé, Allaye tuáñrare hedayet douk, mui maf gorí diyum. Alhamdulillah, mui honíkkar ma dóri aijjó foijjonto gail no dom, monot nái, baade Allaye diyaiyé no bok, mor fuain dóri hé moholottú dure rakók. Tó tuáñra ziín hodún support gorí aró gail diyó, hotá hotá saidde, añára musolmanor feçottú Allaye duniyait di feçáiye. Añára akéri nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ibáre mani, Allaré mani, akéri nobi ibáre mani. Hé hísabe Allar nobiye bóle bicí duk faiyé. Allar nobir hátot, Allar nobir októt mazé zedún ducmon accíl, zedún bodda bodda ducmon accíl Allar nobir októt mazé, e októt mazé ducmon híin naiya. Kiyólla, Amir sáfor lage hídun ducmon asé né, Háfez Ataullah sáfolla nai to. Tó zodi fura ummotolla zedún duniyair mazé ya kafer mucrik zedún asé, híinolla di feçáiye de uggúa nobi. Tó híballa zodi edún ducmon táker en hoódde óile, tó híbaye dawot diyé, Allah boro, Allar hókum mozin solo, din ibá boro, tó héndilla ekkán bála dawot diyé de eriya. Tó híballa zodi edún ducmon accíl en hoódde óile, tó híbar ummot ókkololla bála dawot der en hoódde óile, tó ducmon ki no táibo né tákibo? Tó añára báfidde, mui eri mui hás gorí mui báfon de, mui alem ulamattú zeddúr fúinnom, Allar nobilla zodi edún ducmon ókkol, híbaye íbar adob loi, akhlak loi aré, kissú kissú manúic íbar maitté giyé de hére din kobul goijjé de asé, híbare hasara félai de hére, baade saité giyé de hére din kobul goijjé de asé, haitté giyé de hére din kobul goijjé de asé, héndilla ókkol wakiya ókkol asé. Tó híballa boro boro ducmon ókkol accíl. Kiyá íba bála hamor dawot, híbar nobir hók adai gorédde héndilla. Allattú basibólla, Allaye ziyán hókum goijjé híyan gorédde híyanolla. Tó yá zodi Arkanor zobinor mazé hámaha self defense gora, jihad gora, baade hókolla mukabela gora foroz óiye. Tó Arkanor zobinor alem ulama hoódde híine híyanor dawot Mog Bormar dhoóñre Arkanor zobinor mazé no de. No de héen hoódde óile amame bec báke no fúne, Arkanor mazé jihad gora foribó hoódde híyan no de fúne. Toi Allar bonda híbaye zodi Arkanor zobinor mazé zaiyaré añárattú hámaha mukabela gora foribó héen hoór héen hoódde óile híballa ducmon zodi foida óiye héen hoódde óile buzí faillám de. Allar nobir októt mazé zodi ducmon accíl héen hoódde óile bála ham gorédde híyanolla, toi e októt mazé ham híyan gorór kiyólla ítara ducmonai gorér héen hoódde óile yíano bála ham. Tó bála hamor mazé bekkúne sáñt no dibo né, kessú kessú zetaráttu akol demak asé, maa bafe ekkán bála torbiyot diyé, hítara hámaha híyanor mazé ekkán mehénnot goríbo. Tó gorór mani híyan tuáñr mofar loi aró no, tuñí gail di faribá né? Ar tuñí zodi gail dór héen hoódde óile híyan, ar ekzonor maa dóri gail dór, ar ekzonor bóin dóri gail dór héen hoódde óile tuñí Allattú basi faribá né? Gail diyaré honódin honóggua maincóre bála gorí faijjé de héndilla asé né? Gail diyaré honóggua maincóre uzu rastat aní faijjé de héndilla asé né? Nai to. Kiyólla híyanor mazé cókti no de. Gaile gulic híyanor mazé Allaye power híyan no de. Tó hotá hoitó saidde bái, ain mora zoto bekkúnottú foribó. Gail dódde hín bekkún sali soror óiye de héndilla dahá zar biyata manúic, dahá zar bekkúnottú zerfuain asé, bou asé, maa asé, héndilla. Toi mootolla honókkán buraiye no, hoicce nola, biyaramo nola héndilla. Toi ehón tuáñrar gín tuáñra báfi só de uggúa 20-22 bosóijja fuaye zodi engorí aró gúca dóri aró ki golar en hoódde óile, hítar gúca íba te nize yó hoi fare de homoma 45-50 kezi, hítar íba dhebalot maille 50 kezi foóñsibo, berat maille 50 kezi foóñsibo, zere mare here maincór gaat maille 50 kezi foóñsibo. Hé dur loi aró speed loi aró zaibo. Ehón tuáñra zin gail dór ba decór mazé asó de hín. Toi 20-40 bosór fara giyé en hoódde óile, uggúa engorí gúca dóri aró sóse íba 2 kezi óibo né sóse? Speed íba 2 kezi zaibo né? No zaibo to. Toi híyan loi aró antas gorá foredde, speed homa félaiye to, icára diyé to Allaye. Moot hámaha óibo de híyan, bol age ziyán accíl híyan logiyé goi de híyan, agor héndilla nai de híyan, híyan ekkán icára, icára híyan buzé de akol loi aré. Toi gúca zodi 2 kezi no foóñsar en hoódde óile, age zodi 50 kezi héndilla speed accíl, ehón 2 kezi no zar en hoódde óile, moot do hámaha dháke mikká aiccé de híyan buzá forer. Ótolla hoitó saidde mor bái ain gaili gulic hoó de híyan bála sifot no. Ze ziyán gorí no fare, híyanor mazé dua gorón. Toi tuáñra zodi ham híyan gom no lage en hoódde óile dua goró. Bála, tuáñrar bála óibolla, tuáñra zeddúr bála báfor héddur óibolla dua goró. Allaye tuáñrar gán kobul gorór en hoódde óile tuáñrar mozin bálai óibo. Ar zodi tuáñrar híyan zodi bálai noór en hoódde óile ziyán Ruáingga koume sar híyan bálai ór en hoódde óile Allaye híyanor mazé rakíbo, zendilla asé héndilla. Toi híyattú aró behétor gaili guliccán dua goró, gaili guliccán no do, ar zonor maáre gail no do. Hé? Mora do foribó hámaha. Gail híin ódde ar zonor hók marar gorór fán héndilla ódde, óne ar zonor hók marar goillé to hámaha Allaye jonnotor mazé ar zonor hók marar goillé Allaye zimma no buli hoór. Toi acá gorí de mor bái ain, hás gorí aré, Aijja 7 tarík Novembor, bicibbar. Allar waste. Mor hotáte honikka duk faiyón hoódde óile maf gorí diba, moutor honó garanti nái. Allar waste, homor Allar waste, Allar waste zodi honókka gorór hoódde óile Allaye híyanor mazé bodda bodda ajor de. Toh mui yó zodi Allar waste maf gorí diyo, more, mare, boinore, zedunore gali guloj goijjó riya. Toi híyanor mor torfóttu maf, Allaye maf gorí dibo incállah. Baikka tuáñra yó dile duk faiyé de endilla hoódde óile ín koumor mafati mamela. Mui koumor mafat loiyaré social mediar mazé zettáran thaim haçaiyóm koumor mafat loiyaré, aijja yó nizor mafat loiyaré hoiyóm de, maf gorí diba, mui yó maf gorí dim. Thík asé? Toi Allaye bekkúnore buzíbar toufik do, gali guli diyaré kessú gorí nofaribá, dola tuáñrar híba nofoóñsar mui dekóm de. Tuáñra zibá dola maror, híyatte aró ore zaiyaré, Abu Ammar Jununi híyatte aró ore mikká, dola nofoóñsar, dhuáñ bic gorí faida nái, Allar waste. Toi imam no mano ocubida nái, mosjidor mazé imam no mano deri ocubida nái, mosjidor mazé nomaz foitto no zade híbatte imam mana fore. Baade gali gulic no goró na, híyan nizor fuaindolla bura asór óibo, nizor fuaindolla baade híyan ekkán bura torbiyot faibo fuainde. Híyan asór bammar hí mole fuaindor hér zaiyaré otometik fara goi. Toi tuáñra góror bútore gali gulic gorór hoódde óile fuaindor hér no foóñsibo na, foóñsibo to. Toi acá gorí de Ruáingga báiyain hísabe hoiyóm, Allar waste maf gorí diyo, baade zin bura ara gali gulic estemal gorór, ma hoóde híba hondilla ma híyan, bála alem ulamattún fusár goríyaré só kiyólla Allar nobi híyanor mazé ekkán giya diye, taitel diye, ma hoóde híba hoddúr de híyan. Toi ebar hé mare zodi mui tuáñr mare gail dom, tuáñr mare gail dor, hoódde óile Allah naras óibo, Allar nobi naras óibo to. Toi acá gorí híyanottú aró azad faiba buli aré, mane bekkúne híyanottú dure táibo buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.